Golaghat District lapen Karbi Anglong District border adui ahoi kepangthekpon. Arkoi niphai kethom arni Kohora Phumen Ingti arong along Golaghat District lapen Karbi Anglong District angbong adoi ahoi along long-e kesomponji mate Karbi Anglong pu kepangthekponji aphan long-e kesomdamji aphan kachingvaipon pado pusi nelitum apherangke Trisanu Ingti pen birta nanglo. To, pini Karbi News along kelang arat atum aphan aphrangsi kardom pilo. Lasi non pu ilitum Serhongthom amei pen non angdeng angdeng mate along along jitu border ahoi anong-e ke-e pachunponbomlo. Lasi pini nelitum Kohora Kaziranga ahavar nanglelo. Lasi alanglitum ta ladak ilitum Golaghat District pensi ahoilo. Golaghat District lapen Karbi Anglong District aboundary ahoi. Ahoi no amat kachepet do-olo. Along pen along ke bang nangkelut dolo. Laso apotsi non amat ahoi kedothip puke la Kohora area angbong mate Kaziranga la Ingle Pothar pu along Ingti arong lo. Lasi ladak si alanglitum aphan nong-e ke-eji aphan, nong-e nongchong ke-eji aphan neli ahin pen alanglitum aphan adim aklong pidunlo. Lasi kadokave arat atum ta ladak nangkacherap nangchetudunji aphan ilitum ahoi mo aphi ke hai inglong perlap tahai. Laso apotsi la non ako si la ilitum pathirdun nangji, ilitum cherap chetudunji kadokave arat aphan ta chiningrilo. Kardom. Kesombomji pen konat adim, mate koso adim aklong pensi pangchengponpo, kesombomji abang? Kapangchengpon ke nelitum kedamtang Lahorijan along nangchenglo, lapen dak Muthungaji along chenglo, lapen non dak an ke kethom nangchok-ikpo, ladak Kaziranga, Kaji Ronghangpi aklam along ke non dak kethom angdeng nangchok-ikpo. Birta pita korte atum ta kardom pilo lapen dak kadokave arong asar pen nanglok, kadokave pen neli kardom pilo. Lasi ahokpetlo nelitum kevang nangkok abang ke mohet nelitum Serhongthom President mate longri kehini amei pu ta ningjelo. Laso atengsi nelitum kemang arjuding-olo, laso penang an dolang nelitum non kemang kachunche dolang sapi chunponpo. Kechengsi nelitum Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi Mukru pu along lo, dak kechengsi laso angbong pen amat penang an party nangkacharbo ta dolo, lahai kadokave amat penang an ningkan throksi nerkep angbong ke labangso akam nelitum pechunpon thekthedetlo. Lasi ako puthot nelitum dak ako chengthusi ha Muthungaji hadak Nagaon District pen Karbi Anglong ahoi, lapen ko vangthusi dak Lahorijan, dak lapen pini abang dak ako puthot nelitum amoto ateng pen, nelitum kemang ateng pen Karbi Anglong ahoi lapen Karbi Anglong lapen Golaghat ahoi along dak Kohora Ingti arong alongsi nelitum dolo, non dolo, lasi ladaksi nelitum long-e epo. Lasi kadokave atum aphan neli labangso along-e ke-e along nangcherap chetudunji aphansi neli chiningrilo. Athe dak ke khei dhorom alam ave, athe Karbi Anglong kaita me ahoi kethirklong nangji. Lapen ke labangso ilitum ke bang sorkar atum ke kopine cement selam damji jadi ilitum abang ke kali, dak abang ke along-e ta pho doji, isi kechengsi along-e abang ke lahelo, Rengbonghom ilitum Karbi Recho keman chenglo, laso adunthu abang ke Chinthong Lindoklo, Kangbura Hanse, lapen ke ha Amri Lindok pu dopo, lapen ke Bikha Kangbura pu nathu ke hako pen nangtum chini, Bikha Kangbura along-e dopo, lapen isi abang ke ladak sar kachokim cheng, labangso Kaji Ronghangpi aklam along mate apirthe along, laso kekim cheng asar amen ke nanglitum chichinilo, labang ke dak doji lapen ke dak nanglitum si labangso along-e ke kai kisame sining longle ruritik nanglitum aphansi arpu pikangpo, dak kadokave atum ta dak kado la ilitum aphisar aphusar atum aphan ke kachordomji nangtumsi avarsai pikanglo, lasi kadokave alam ke lalo si kardom. Non nangkeleji ingdeng 48 Karbi Youth Festival katalon ponji aphan Taralangso Karbi People Hall along thirkam amei keseng pon. Bangso amei along ke CS amei pu Chandra Sing Kro pensi mei chari ponlo. Bangso amei along penang an chingvai chingsai pen pining Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji along thirkam amei pu MLA Bidya Sing Engleng lapen konchunbang MAC Richard Tokbi aphansi arpu pek ponlo. Lapen labangso ingdeng 48 Karbi Youth Festival katalon pon along kelang kachari dunji aphan Doctor Tuliram Ronghang aphansi arpu pek ponlo pusi birta nanglo. Karbi Anglong lapen Karbi arat do-an aphan Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen ningkan kimi ahirjume akardom pajirlo, kardom. Lapen kevangbom Rongker Karkli labangso ahirjume sitame kedo-an a-Karbi arat aphan Karbi Jutang Asong pen, asong ahin pen hirjume pajir suri thotlo. Anparta non nangkeleji labangso Arkoi achiklo niphai 13 pen kechengpon Karbi atum khei arong aje mate National Festival kehokpon Hacha Kekan chengponpo. Lasi labangso Hacha Kekan Karbi Anglong chot kali, Karbi pu-an havar amei kedo-an pen chenglok, asong kedo-an, Karbi khei amphang asong do-an, arongtin arutin, rong asar rup asar bangphutin setame labangso Hacha Kekan arong aje kepachun-et kepachunponji aphan bangphutin ta bor-iponpo pusi Karbi Jutang Asong amen ningjeponlo. Lapen kejutsi kadokave aphan ningkan kimi ahirjume, Rongker ahirjume, lapen Hacha Kekan ahirjume pajir suri thot, kardom. Ji, klar-et pen kepachunponji aphan pini dak ilitum local MLA akai Bidya Sing Engleng pen chenglok Richard Tokbi kongchunbang, lapen ke-ongdung pang pharo isi ra bang phokep sose abangphu bangphi atum pen isi ingtang kring isi tirikam amei chengpon. Lapen penang labangso amei along, labangso arong aje along abangke Chief Minister aphansi Chief Guest kehangponji aphansi neli সুচাৰুৰূপে চলাই নিবৰ বাবে আজি সৰ্বসেনা সমিতি গঠন কৰা হ'ল। তাৰে বিদ্যা সিং ইংলেং আমাৰ স্থানীয় বিধায়ক, তেখেতক আমি সভাপতি হিচাপে আমি ৰাখিছোঁ। আৰু লগতে উপসভাপতি হিচাপত আছে সূৰ্য ৰংফাৰ, মোহন টিছো আৰু অশোক তেৰণ, কামসিং তৰুণ। আৰু সাধাৰণ সম্পাদক হিচাপে আমি ৰাখিছোঁ, যোৱা বছৰৰ সাধাৰণ সম্পাদক আছিল মাননীয় ৰিচাৰ্ড টকবি প্ৰমুখ্যে প্ৰায় আজি 150 জনতকৈ অধিক আমাৰ সদস্যসকলক লৈ এটা আদৰণি সমিতি গঠন কৰা হয়। আৰু পৰৱৰ্তী কাৰ্যসূচীত আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজে আমি জনাই থাকিম। এইবাৰ নতুনত্ব কিবা? এবাৰ নতুনত্বটো দেখিছোঁ। আমি এতিয়া চিন্তা কৰিছোঁ, নতুনত্বটো হৈছে বিশেষকৈ আমাৰ ইয়াত উন্নয়নৰ কাৰণে আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্থানীয় কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যি মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰৰ নেতৃত্বত টিম কাৰ্বি আংলঙে বিভিন্ন কাৰ্যসূচী তেওঁলোকে লৈছে। আশা ৰাখিছোঁ এটা নতুনত্ব আমি দেখা পাম বুলি। বিশিষ্ট অতিথি কাৰণে উদ্বোধনী। আমি এবাৰ উদ্বোধনী সভাত মুখ্য অতিথি হিচাপে আমি মুখ্যমন্ত্ৰীক আমি আমন্ত্ৰণ জনাব খুজিছোঁ। প্ৰত্যেক বছৰকৈ মানে এবাৰটো অলপ বেলেগ হ'ব। আমি কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল কাৰ্লাংচু কাৰ্বি পিপল হল, প্ৰত্যেক বছৰ আমি কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱ কাৰ্লা যিটো আমি চেলিব্ৰেশ্যন কৰি আহি আছোঁ। এবাৰ আগতকৈ অলপ ডিফাৰেঞ্চ আপোনালোকে পাব, পাৰ্থক্য পাব। ইয়াত পাৰ্মানেণ্ট বস্তু কিছুমান আপোনালোকে দেখা পাব। একমডেশ্যন, বিশেষকৈ একমডেশ্যন ইয়াত আপোনালোকে দেখা পাব। আৰু লগতে ইয়াত আগতকৈ অলপ ইয়াত লাইট ছিষ্টেম অলপ অসুবিধা হয়। এইবাৰ গোটেইখিনি ইয়াত যিমানখিনি হাইমেক্স পাৱাৰ লাইট আছে, সেই গোটেইখিনি ইয়াত আমাৰ জেগাত জেগাত আমি গোটেইখিনি সেইটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা সেইটো ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। আৰু যাতায়াতৰ অৱস্থা আগতে খুব বেয়া আছিলে আৰু ঠেক আছিলে, সেই গোটেইখিনি ব্যৱস্থা আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা এতিয়া কৰা হৈছে। এই উদ্বোধনী অনুষ্ঠানত বিজেপি আছে নে কাক? এইটো কেন্দ্ৰীয় কমিটিয়ে জানিব, এতিয়া KCS central কমিটিয়ে জানিব, এইটো কমিটিৰ সিদ্ধান্ত হ'ব। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা চেলিব্ৰেশ্যন নহয়, কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ পৰা। আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি সহায় কৰিছোঁ, আমি সহায় কৰিছোঁ। Lake Central Committee pima nangtum keperai alangtum ateng. Joyonto Rongpi aphan le hang ta, Biren Singh aphan le hang ne, Khorsing aphan le hang ne, mate Himanta Biswa Sarma aphan le hang ne, komat aphan le hang ne, alangtum aling le hang ne. Mate nephan le hang ne, chini jaro.